Rich, gen ti ddau hogiau newydd, di seinio heddiw. Dwi'n cymryd bod chdi'n hapus? Ynddo, hapus iawn. Dwi'n meddwl bod o ddim secret bod ni ddim yn edrych am centre half. A mae rhaid ticio'r boxes i gyd. 6'3", 6'4", right? 6'5 and a half, 6'5 and a half. Better. So, no, yeah, and then we up top, you know, again, looking for goals in the team. So, yeah, really happy to get both in. Come from a good pedigree. And yeah, excited to see what the lads can give us. Da ni wedi siarad dros misoedd, dros yr ha am y ffordd, y teip o chwaraewyr ti isio a yr hogiau ti eisiau dod i fewn. Swn i'n dweud, dwi'n eisiau fatha cyd i egluro, ond mae'r ddau hogiau yma yn union teip ti bod yn chwilio amdano dydy? Yndi, dwi'n meddwl bod ni'n trio mynd yn bach o wahanol i be wrach da ni wedi gwneud o blaen, ond eto mae'n trio cael y balans yn iawn, a wedyn mae gen i hogiau ifanc wan sisio bod yma, sisio chwarae'r clwb a rhoi bob dim iddo fo. So mae menna'n obviously ticio boxes i gyd lle. A wedyn ar ôl cais do lawr ac y conversation efo Ryan Lewis oedd o'n obvious i fi bod nhw eisiau bod yn rhan o'r prosiect da ni'n trio wneud y fama lle a beth da ni'n trio wneud efo'r clwb a'r direction da ni'n trio mynd. So na, di gwirion i cael y ddau di wneud. A dyn y cwestiwn mwr, mae'n siŵr mae un o'r hogiau ni ofyn, sut fydd y team talks yn y dysgu nhw'n Cymraeg to Saesneg? Yn Saesneg fydden nhw. Ie, sy'n ma'r y Saesneg? My English is not too bad, ie. Gret. A wedyn, jyst i orffan, yn amlwg, ti'n bod, da ni ar y lookout am fwy o chwaraewyr ac yn y blaen. Mae'n agos ydyn ni i gael ni ddau o'r eraill i fewn? Ia, yn amlwg dos am byd i wneud tan mae'r signature a papur na, ond mae fi a'r management team gweithio'n galed yn y cefndir, so da ni yn gobeithio wrach dod â fwy o gyrff i fewn lle, ond ia, dim ond y ddau yma, dwi'n rili hapus ar Ond ti'n rili hapus efo nhw, does? Gret. Diolch yn fawr chdi. Diolch. Thank you.